Awe wo ya be so na na o. Good evening, my people. Good evening, good evening, good evening, my people. Now, good morning, good afternoon, good evening. Easy. Annie, my love. And God go bless you for me, Annie. Annie, and God go bless you for me. I love you so much. Easy. I see your video. Ubere life now. Osegbe emi yakin. A life now. Osegbe emi yakin. Waka le tie me na. Ijere uhawan. Una mweka gbudo mweka gbiri. Ina ladi ina gwegwa. Ma me kokpa ni na tie bonwe. But you came out and reply me with insult. What far get wo ya we media ne? Media person, every right in oya have as a media person. Everybody, you have your own way of doing things. Kevin mi arie advice we. Kevin me kia na rie. Ugbago boyo ne already. Easy. For you to even write me, mama no say me I come sit down. Who write in easy? You no get that right. You no get right that right. You know it's something for your video. I don't want to work by a boy. Not be only you dey crazy the man I because I feel omona na koko po wa eyikin. Iwa nwa iwa nwa se edeje koko me. Omo na abua oda. Iye mi na ya ha eyikin. Ukwa ti ka ma mege uzuo wa gbe before I know say you insult me. Who insult me? And you don't even have that right. You don't even have that right to even write my name on your platform alone because online local CSO ni mawu we. Igi right ni aya guwe gwan. So for that reason, you don't have that right to even say you want write my name or advise me. Easy, you give me. I be like who no get sense. I be like who no get sense. Me be like who no get sense. I no understand. Or person wey go dey do something. When I still get mama, I no go ask anything for my mother before I do anything. They go come dey look you. One come look wetin you wan talk, or you go like am or you no go like am. If other person wan even talk to me, wan even advise me, not you is your Ogbede Ekia queen, not you. I won't take that from you. I won't take that from you. Not you is your Ogbede. Say I should protect my pikin. I should protect. I don't understand. Ebagwa and my husband never have argument. They never have. Even only I wish you fit play only the course of you fit play that voice record. Okay, like okay. Either be a man he call him, eh? He want bring gift for my baby. Now you say you want bring gift. I don't feel cause they drag you or cause they ask you say, "Epa, bring the gift." Anytime e take come for him mind, then e take, then person want to bring gift or not. Maybe e dey wait for when they want to do birthday, and na exactly that time they really bring that gift. Easy. I remember when you hold your little baby, your own little baby, you said I should protect my children. I remember when you hold your little newborn baby, you were laying curse on someone. Call, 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 call you. Say, "Emi nu una, emi da e no." You say that person should leave you. You say you know what you are doing. You say make that person leave you. You hold baby for hand. You come dey curse person. Una lay curse. Dey lay big big curse on person. When in Weunia, do you know what you did that day? If you have a father or have mother, ask them. Get them no need dog bad or mag, but you said that you ask. You said that you leave you. You know what you are doing. Likewise, me, Easy. I know what I'm doing. I get eye for front and back. I no be woman wey go sit down. They go come put sand for igari. Anything, I no dey use am dey roll. Na God get power, na God create everybody. You hear me, Easy? You don't have that. You don't try it. Say you come dey look my comment section. I don't understand. Do you expect me to do what you will like or what I will like? Do you people expect me to do what will please you or what will please me? So I said before, mama never die. I get mama. Person ask me, I can't. And I make up for it. Yes, They say it's a gift. I hate gift. Even if e good or not good, they no dey reject gift. If na me wan come give person, I have the right to say no. I don't, Imani dey. If na Enogie wan give, Enogie get the right to say no, he no need am. Even wey gift omo, I reject it. Easy, I protect pikin pass you. Yes, take it or leave it. Believe it. I no be to come out for life to come dey break egg. For your content, no say you strong or you be Odunga or you sekpe. I don't do that. I don't do that. No be to come dey break egg for live video. They pull something, they dig down for live video. People go know say this one is strong. Oh. I don't do that. If you buy clothes, come for me, oh. Buy anything, come for me, oh. See, you want to come do my children anything or do me anything. Instead, it don't say happen. Oka sunu ne. Omo we mi su me. Ona sunu we gbe. E come dey happen for your body. Because I no dey spoil person, yo. Then you come sleep and wake up when they say you want to spoil my own. Ti gba na. You use evil men take bring gift. I use sweet men take collect am for your hand. Then you come say, e go come sell for my body or for my children body. E no fit happen. I said before, it's a gift. I can't reject gift. Even with a 20,000 naira, I'm not a woman of 500,000. I'm not a woman of 1 million. I'm not a woman of 2 million. I'm not a woman of 3 million. They're gonna say na 200,000. Now I never see before. I don't use that carry money. I don't use that carry money. I don't wear person believe say person wey say ass, e no dey hard. Ass dey very easy. Go cut toilet. According to my grandfather. Omo no go well logo. Oya fear toilet. If you don't make roofie, if you don't make roofie for your house, you know say that person, you don't use am take carry money. If you don't cut toilet for your house, soccer way, soccer way, you know say that person, you don't use am carry money. You don't ever broke, they for Nigeria bring money come for you. They don't for Nigeria bring money come for me. Because I no wan beg, I no wan ask person. Na me put am for ground, so I fit still take am at any time. Easy, your advice is, how will I put it? It's zero. You don't, to even say mama no write alone. For you to even write that thing alone, easy. To you to even write that thing alone. You no get that right. You no get that right. You no get that right. 'Cause this is exactly what bring quarrel for both of us. And I apologize to you. Many things wey you dey do, wey no gba, wey no dey your, but I no fit come advise you because we have put stop. Even if na my enemy, you see am, just gossip am for my back. Bastard, bastard, go see. Gossip am for my back, but you don't have that right to write my name on your platform. So I said before, I'm not a woman of 3 million. I'm not a woman of 3 million. Don't say now 200,000. How much be that? 300 and something, 320 euro. Easy, easy. I tell you, say not be only you dey create to the man, na because the word wey come out for your mouth say I should protect my children. You no dey post your pikin, I dey post my own. I believe say maybe you dey fear. Na im make you dey no dey post there because you no need. But I no dey fear. I no dey fear anything. If na like say na their hand, you even put that money. If na their hand say you ever come this our city room, e come put that money for their hand. I go collect am. Yes, I mean that I go collect am. So no gonna form because you like doing, you too get brain or you are too mature or you are too analyzed for you to come out advising me, telling me what to do. Eri ehi aghe o, wa gbeme mo gbeme o. Okove. Atete wa ta Nigeria eje wo na ehi onisan. Women right ni. As far as dem no ka see ezo ni ma uwe e no. As far as na wetin fit bring argument for me and you. Wu ye ko we saga ima ro yo. Uwe ye ni tamagba, and likewise you to David no tamagba, e no concern you. wẹ, Imeje, Imeje, Imeje. I no dey do, come be only money wey I dey do give away for a month. E pass 200,000. No be say na by go come. E go ni Mary no orphanage home. E go ni Mary ni Emeso. Emeso ni me sponsor a month. E pass 200,000. I'm not say iyo on one. My mom is even the one calling me now. Mommy, ya te we ban. So can't someone will try to correct you. Is this is what you are doing is not good. I'm momo ti ebo. Uwo ma kenya. Uwo eyin nu. And I'm not in Benin culture. Emi dano so error. Holy newborn baby. Lay curse on someone with your baby. And I'm a calling we mu omo yo to. Uwe e mu omo yo to. So ma ugwe de no i de nu we unu we ya do lo wa inu we na we ni me do lo wa yi. De nu we me ama mu go yo wo i nya nu we nyo na we. De we na mu go yo de nu we unu. That is I wish I would like that is this life, a life in now. A life in now, sha. You know say person do something. Who where now you be the Alpha and Omega. Who lads the people go and say, yes, it's true. It's true. But some person they come and put say, Amanda did not insult you. Amanda did not insult you. But you don't have to come out on live video to even say you want to advise me, you want to give me word. You can't even say, Mama Nora, Mama Nora, come sit down. Come sit down. I want to talk to you. Ze wukponu na ze ve gbe me abi ze ve gbije me or ze ve a bestie ni ma kin ve live video. No, not the when you don't sit down, no advice me. Wakana to gume go ze o me wen u ki nu ti egbo e. Can't you come? The way people, some people go call. Can't you call? Must you use my mother to gather view? Must you use the matter as a topic? You know how Mama Monica say advise me? When Mama Monica ya advise me, why you not come and write and say, you know that, no na, Emma. No na, Emma. No ga we, or the way, wo na. What you know say, you go pay them to you, not do to person. Where that one? Voice record dey, everything dey. They tell me yella be no give we maybe this man. Maybe get me Obijomo Ari Golare. And the man did wait. I will call me say make I call am. Hello. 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 Yeah. Hello. Kabada. Ero waira rant ilu ere live video. Ah, okay. La wa chuni ati kuda po we ko awon yi live video. Okay. I carry gift no more. Person wey really mean na say wan bring gift. Obijomo had a gift la. That is what he did. Ama Enoge ma wake up one day come say, "Honey, Bagua bring money o." Enoge, tell your woman to call me. Now when man now report him arena. And I call her, Ipajomo la we gu another phone. We o Bagboni. Wọ́n pẹ́ nu kẹ́ promise me wá the gift get momo. So since your birthday, send me your account. Now, like seriously. Izila wowo. I don't like your talk. And let it be first as last lao. Let it be first and last because ẹ̀rọ ya we o ya le sọ na na re wọ́n rọ gire. Maybe ọkpẹnu ke opportunity nu ya gun egbe me. According to you, we we ya watch a comment. Ina ya reply we una get med o, una get med o. Ah, easy na you dey tell this one so. Easy na you dey tell this one. Oh, go dey kill Chabi must you respond. When me do the video about her, she not respond to me. Oh, go dey kill you. Ufia who I was, I don't be must you respond. Easy not respond to me when I do video about her. Did I insult her? Did I pour insult on her? But she come out and reply me and want me never to advise her again. We call her private, I even apologize to her. So why would you come out like you just be advising me? For what? Ọtí àwọn wọn here. Ẹgbẹ́ wọn here. Ẹgbẹ́ rẹ̀ wọn here. Ẹgbẹ́ iṣẹ́ wọn here. When you tell you gonna before anything, we measure. Me measure. Imeje. Aka mo ye se nu na e ma. Uwo ni ya se uya wo mi nu. And likewise me, iye mi ni u. Iye. Iye. Agbogba. Ọmwa na gbogba khe ne ẹmwẹ oje. Ugiagu we Eddie Murphy ladian wa zẹkhin, Ivie ladian wa zẹkhin, Nokpe ladian wa zẹkhin. Do you know what they are doing on my back? Do you know what they are doing on my back? I be like corn paper. As this media just dey so, I go just sit down, I go just stand. The person go just carry sign, go say, "Omonora, this garri and sugar, I wan pour salt." I wan pour sand. Then you wan, I go just pour, boy, you go come pour sand for my garri. As you know what you dey do, na so me know what I dey do. If you like, I will bury the money for ground. You come pour everything, everything. Igho na yare ni enoge, yare de enoge. Igho ni imi eh. Because one take am for you to know say, Isewe, be you anybody, be you anybody. Well, if you want try me, you want try me, make you go buy anything, buy clothes or anything. Say, do it for carry am go Nigeria. Make dem do anything put. Send the clothes, come back again. Bring am. I go wear my children. You go fall down, say, "Ah, this Omonora na human being. This woman na human being." So, una Isewe me yo. Then you go come carry phone, call us again. Say, wetin I say una do for that cloth? Una really do am. That person go say, dem do am. I go wan now come out 20,000 I take do giveaway here. My account, e full, my WhatsApp, e full. E full. E full. Anything I know, both Christian and anything, I can protect myself and my children. Nothing dey happen. God name we mo tin, I don't nothing dey happen. Na correct we, who go nothing dey happen. Eri mereje, nothing dey happen. Nothing dey happen. As far as marry ya go ma. Ime ko ni je me dege ije, ije o, ọmọ náà wà lóye yẹ sí o, gbalu ẹ o, yari o, babaláwo, ime edu ede. Anything I dey do na for protection for myself and for my household. Anything I dey do. Iri ya go ma. So you can't expect say you go spoil my, you go come reach for my body the way Ivie dey zuo. When only was zuo. The way the one was somewhere as Zenue, all those sunu, they be me. All those sunu, they be me. All those sunu, they bother me. I just dey laugh. Una get am, I no dey see. I go chop winch. When I fair, I go double my winch. E double, eh. I go double my winch. Anything you belong, anything but you joke. Say, probably no use am spoil person. No use am drop person go back. No use am say you wan kill person. Any prayer wey I do, e agbo wan. Any prayer wey I do, I no dey jealous. Anything o. They no dey call my name put. If you like, you get million euro. Instead of me to jealous you, I go pray God will do you, me do my own. Easy, please, with all due respect. Never, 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 never you, please. Never. My gwi my con. But I know ban ve na. Hey, damn. Hey, damn. Uga damn Jesu ve no ge. Ere no ge azen wo so. Hey, hin. Wa re mi na o, igien we. Wa re mi physical, igien we. Wa re spiritual, igien we. Una ewe mi na we de wa do we ve yo wonu. Eve ni ri we. Ebi eve no ado mu me mi na eve ni me le. So eve ya exchange eve iri you e wa. Wa ka we a. Wa re na, una dey come na, I dey see una na. I dey see una. So when you come be say anything, ebi, or ye mi yo, or ya return a call, so ya, biu! Biu! And then it is your expensive igbe o, because one or ye one one, I'm not with me, I don't have verse. Ya no ya pull a view. If not, you ya me we regbe. You we gbe damu. Ima wa o, ima wo da o, ima vi eke. Wa ga kie ke de bere, wa ga ko da de bere, wa ga kie kona de bere we. Emwi ke sunu, i ka mota from me. He dey call, papa na the way he call me winch. Papa na he dey call me winch. Because any